Kampaña iha distritu Bobonaro. Kampaña kandidatu Francisco Guterres Lú-Olo iha distritu Bobonaro, domingu horisehik ne'ebé hala'o iha kampu futeból Jináziu Maliana, maske udan boot, maibé militantes, simpatizantes no apoiantes sira entuziazmu hodi simu kandidatu Lú-Olo, ho Viva Lú-Olo, vota ba Lú-Olo. Iha kampaña ne'e kandidatu Lú-Olo hato'o nia kompromisu polítiku ne'ebé sei respeita dignidade jéneru. Ita-nia Konstituisaun ho lei, karik mós tuir ita Timor nia lisan, ha'u bele dehan katak feto ho mane tenke iha direitu hanesan, sira mós iha liberdade hanesan. Prezidente da Repúblika, ha'u sei defende metin nafatin ida-ne'e. Aleinde ne'e, kandidatu Lú-Olo mós sei garante saúde inan no oan wainhira eleitu, tanba Lú-Olo konsidera wainhira saúde forte, nasaun forte. Ne'e katak iha saúde kona-ba ita-nia oan kosok-oan ne'ebé mak moris. Prezidente da Repúblika sei iha liafuan ida ba governu para atu bele define polítika ida halo didi'ak, oinsá bele tau matan ba kosok-oan sira-ne'e para atu bele moris ho isin di'ak nafatin. Hodi akompaña sira to'o até tinan 5, ai-han ne'ebé mak nia inan han hemu hodi fó susu, ka labarik atu bele han, ha'u sei fó tau matan nafatin. Ha'u tau matan liuhusi governu, la'ós diretamente, tanba Prezidente da Repúblika la kaer osan ida. Kandidatu Lú-Olo durante kampaña nia kompromisu polítiku hanesan sei respeita dignidade no direitu povu ne'ebé konsagra iha Konstituisaun RDTL, garante instituisaun do Estadu nia kompeténsia, sei hakuak povu tomak sein diskrimina, sei defende rikusoins, integridade no independénsia Timor-Leste, sei respeita Konstituisaun, sei fó dignidade ba veteranus, sei defende ferik-katuas, feto-faluk no oan-kiak nia direitu, tau matan ba juventude, tau matan ba meiu ambiente no sei garante unidade nasionál. Ricardina Amaral, Aristides Barreto, hato'o reportajen.